bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yathānuttarināpi antalikkhepi pāṇino parittampaṭikkamanti bhūmiyaṃ viya sabbattha sabbupaddavā jalamaggisikhāriva gaṇanā na samudānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamendo deve saparinde āmantesi: Sace mariṃsa devānaṃ nikkāmagāthānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhiyessati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhiyessati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhiyessati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha issāsanassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Issāsanassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhiyessatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamendassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, issāsanassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhiyessāpi nopi pahīyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamendo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrābhī apalāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anuttariyattha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhiyessati. No ce maṃ anuttariyātha, atha dhammaṃ anuttariyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhiyessati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghañhi vo bhikkhave anussarataṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chamhi sataṃ vā lomahaṃso vā so bhayassati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru achambhī anutrāvī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna duggando adhaparaṃ etadavoca satthā. Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ saraṇānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chamhi sataṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ saraṇānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chamhi sataṃ vā lomahaṃso na hessati. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Ahaṃ avero homi, abyāpajjho homi, anīgho homi, sukhī attānaṃ pariharāmi. Dīmattha saṅgho avero hotu, abyāpajjho hotu, anīgho hotu, sukhī attānaṃ pariharatu. Dīmattha devatā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Amhākaṃ gocaragāme cittakamanussā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Amhākaṃ kusalakammaṃ manussā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe sattā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Uddhaṃ yāva bhavākāsa adho yāva avīcito samantā cakkavāḷesu ye sattā paṭhavī jalā abyāpajjhā niverā ca nirogā ca anupaddavā. Uddhaṃ yāva bhavākāsa adho yāva avīcito samantā cakkavāḷesu ye sattā udake jalā abyāpajjhā niverā ca nirogā ca anupaddavā. Uddhaṃ yāva bhavākāsa adho yāva avīcito samantā cakkavāḷesu ye sattā ākāse jalā abyāpajjhā niverā ca nirogā ca anupaddavā. Yaṃ padaṃ kusalaṃ saddhānubhāvena pāṇino sabbe saddhammarājassa ñatvā dhammaṃ sukhāvahaṃ pāpuṇantu visuddhāya sukhāya paṭipattiyā āsokamanuppāyāsaṃ nibbānasukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo samme hotu sagāravā. Sabbepi tattha kālena dhammā ceva pavaḍḍhantu. Yathā rakkhaṇū purāṇā surājāno tathevīmaṃ. Rājā rakkhatu dhammena attano va pajaṃ pajaṃ. Sabbe saṅkhārā aniccāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. Appamādena bhikkhave samādetha, buddhapādo dullabho lokasmiṃ, manussānaṃ bhāvo dullabho, dullabhasarasampatti pabbajitā bhāvo dullabho, saddhammassavanaṃ dullabhaṃ. Evaṃ divase divase pavaḍḍhati. Handa dāni bhikkhave āmantayāmi vo, vayadhammā saṅkhārā appamādena sampādetha. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Atha imāya paṭipattiyā jāti jarā byādhi maraṇamāparimuccaissāmi. Mettābhāvanā niṭṭhitā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ekaggā niṭṭhitā. Pañcaviññāṇahetumeva ahetukameva hetuvippayuttameva sapaccayameva saṅkhatameva arūpameva lokiyameva dhātvameva saṃyojanīyameva karaṇīyameva okaraṇīyameva yoganīyameva nīvaraṇīyameva paramattameva upādānīyameva saṅkiliṭṭhikameva abyākatameva dhāramāṇameva acetasikameva Vipākameva uppādethuṃ paraṇīyameva atthakilethatthakiletikāmeva na tavitakkāvicārameva na avitakkavicāramattameva avitakkavicārameva nābhitiṭṭhākatameva neva dassanena na bhāvanāya pahātabbameva neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukameva neva seyyathāpi nāpaseyyathāpimeva neva tikkhaṇatikkhameva patiṭṭhameva kāmāvacarameva na rūpāvacarameva na arūpāvacarameva pariyāpannameva nāpariyāpannameva aniyatameva aniyānikameva uppannam manoviññāṇaviññeyyameva aniccameva jarābharantapurathameva paccaviññāṇaṃ uppannameva dukkhaṃ uppannameva vedanā uppannadhammena vedanādhammena uppanne ārammaṇe uppajjanti purejātavedanā purejātārammaṇāti purejātadhamme vedanādhamme purejāte ārammaṇe uppajjanti paccattaṃ dukkhaṃ pariyārammaṇāti paccannaviññāṇaṃ vedanā paccattaṃ ārammaṇaṃ pariyāsthambhena vedanā āsthambhena ārammaṇāti āsthambhena dhamme vedanādhamme āsthambhene ārammaṇe uppajjanti taṇhāvedanā taṇhārammaṇāti iññaṃ cakkhuviññāṇatthaṃ vedanā ca ārammaṇe ca iññaṃ sotaviññāṇatthaṃ vedanā ca ārammaṇe ca iññaṃ ghānaviññāṇatthaṃ vedanā ca ārammaṇe ca iññaṃ jivhānatthaṃ vedanā ca ārammaṇe ca iññaṃ kāyaviññāṇatthaṃ vedanā ca ārammaṇe ca na iññamaññassa gocaravinayaṃ paccanubhavati cakkhuviññāṇatthaṃ gocaravinayaṃ sotaviññāṇaṃ na paccanubhavati sotaviññāṇatthaṃ gocaravinayaṃpi cakkhuviññāṇaṃ na paccanubhavati cakkhuviññāṇatthaṃ gocaravinayaṃ ghānaviññāṇaṃ na paccanubhavati ghānaviññāṇatthaṃ gocaravinayaṃpi ghānaviññāṇatthaṃ gocaravinayaṃpi cakkhuviññāṇaṃ na paccanubhavati cakkhuviññāṇatthaṃ gocaravinayaṃ jivhāviññāṇaṃ na paccanubhavati jivhāviññāṇatthaṃ gocaravinayaṃpi cakkhuviññāṇaṃ na paccanubhavati cakkhuviññāṇatthaṃ gocaravinayaṃ kāyaviññāṇaṃ na paccanubhavati kāyaviññāṇatthaṃ gocaravinayaṃpi cakkhuviññāṇaṃ na paccanubhavati sotaviññāṇatthaṃ ghānaviññāṇatthaṃ jivhāviññāṇatthaṃ kāyaviññāṇatthaṃ gocaravinayaṃ cakkhuviññāṇaṃ na paccanubhavati cakkhuviññāṇatthaṃ gocaravinayaṃpi kāyaviññāṇaṃ na paccanubhavati kāyaviññāṇatthaṃ gocaravinayaṃ sotaviññāṇaṃ na paccanubhavati sotaviññāṇatthaṃ gocaravinayaṃpi kāyaviññāṇaṃ na paccanubhavati kāyaviññāṇatthaṃ gocaravinayaṃ ghānaviññāṇaṃ na paccanubhavati ghānaviññāṇatthaṃ gocaravinayaṃpi kāyaviññāṇaṃ na paccanubhavati kāyaviññāṇatthaṃ gocaravinayaṃ jivhāviññāṇaṃ na paccanubhavati jivhāviññāṇatthaṃ gocaravinayaṃpi kāyaviññāṇaṃ na paccanubhavati. Na āsthambhanāhārā uppajjantīti āsthambhanāhāraṃ tattha uppajjanti. Na amanasikārā uppajjantīti manasikāraṃ tattha uppajjanti. Na appokkhena uppajjantīti na paṭipāliyā uppajjanti. Na apubbaṃ asarimaṃ uppajjantīti na ekakkhaṇe uppajjanti. Na iññamaññassa samanantara uppajjantīti Cakkhuviññāṇattā uppannā samantarā sotaviññāṇaṃ na uppajjati. Sotaviññāṇattā uppannā samantarāpi cakkhuviññāṇaṃ na uppajjati. Cakkhuviññāṇattā uppannā samantarā ghānaviññāṇaṃ na uppajjati. Ghānaviññāṇattā uppannā samantarāpi cakkhuviññāṇaṃ na uppajjati. Cakkhuviññāṇattā uppannā samantarā jivhāviññāṇaṃ na uppajjati. Jivhāviññāṇattā uppannā samantarāpi cakkhuviññāṇaṃ na uppajjati. Cakkhuviññāṇattā uppannā samantarā kāyaviññāṇaṃ na uppajjati. Kāyaviññāṇattā uppannā samantarāpi cakkhuviññāṇaṃ na uppajjati. Sotaviññāṇattā ghānaviññāṇattā jivhāviññāṇattā kāyaviññāṇattā uppannā samantarā cakkhuviññāṇaṃ na uppajjati. Cakkhuviññāṇattā uppannā samantarāpi kāyaviññāṇaṃ na uppajjati. Kāyaviññāṇattā uppannā samantarā sotaviññāṇaṃ na uppajjati. Sotaviññāṇattā uppannā samantarāpi kāyaviññāṇaṃ na uppajjati. Kāyaviññāṇattā uppannā samantarā ghānaviññāṇaṃ na uppajjati. Ghānaviññāṇattā uppannā samantarāpi kāyaviññāṇaṃ na uppajjati. Kāyaviññāṇattā uppannā samantarā jivhāviññāṇaṃ na uppajjati. Jivhāviññāṇattā uppannā samantarāpi kāyaviññāṇaṃ na uppajjati. Passaviññāṇaṃ anabhoggāti. Passannaṃ viññāṇaṃ natthi āvattanā, natthi āvattanā vā abhoggā vā samantarāhāro vā appaṭighāro vā, passahi viññāṇehi na kiñci kammaṃ paṭivijjānātīti, passahi viññāhehi na kiñci dhammaṃ paṭivijjānāti. Aññatra abhinipātamattāti aññatra āpātamattā. Passannaṃ viññāṇaṃ samantarāpi na kiñci dhammaṃ paṭivijjānātīti, passannaṃ viññāṇaṃ samantarā manodhātuyāpi na kiñci dhammaṃ paṭivijjānāti. Passahi viññāṇehi na kiñci iriyāpathaṃ kappetīti, passahi viññāṇehi na kiñci iriyāpathaṃ kappeti, kampanaṃ vā ṭhānaṃ vā niddesaṃ vā udeyaṃ vā, passannaṃ viññāṇaṃ samantarāpi na kiñci iriyāpathaṃ kappetīti, passannaṃ viññāṇaṃ samantarā manodhātuyāpi na kiñci iriyāpathaṃ kappeti, kampanaṃ vā ṭhānaṃ vā niddesaṃ vā udeyaṃ vā, passahi viññāṇehi na kāyakammaṃ na vacīkammaṃ paṭhapetīti, passahi viññāṇehi na kāyakammaṃ na vacīkammaṃ paṭhapeti, passannaṃ viññāṇaṃ samantarāpi na kāyakammaṃ na vacīkammaṃ paṭhapetīti, passannaṃ viññāṇaṃ samantarā manodhātuyāpi na kāyakammaṃ na vacīkammaṃ paṭhapeti, passahi viññāṇehi na kusalākusalaṃ dhammaṃ samādiyatīti, passahi viññāṇehi na kusalākusalaṃ dhammaṃ samādiyati, passannaṃ viññāṇaṃ samantarāpi na kusalākusalaṃ dhammaṃ samādiyatīti, passannaṃ viññāṇaṃ samantarā manodhātuyāpi na kusalākusalaṃ dhammaṃ samādiyati, passahi viññāṇehi na samāpajjati na vuṭṭhatīti, passahi viññāṇehi na samāpajjatīti na vuṭṭhati. Passannaṃ viññāṇaṃ samantarāpi na samāpajjatīti na vuṭṭhatīti, passannaṃ viññāṇaṃ samantarā manodhātuyāpi na samāpajjatīti na vuṭṭhati. Passahi viññāṇehi na cavati na uppajjatīti, Bhiṃsāhi viññāṇehi na saṃvetti na uppajjati. Bhiṃsanaṃ viññāṇaṃ dhammantarāpi na saṃvetti na uppajjatīti uppannaṃ na uppajjatīti bhiṃsanaṃ viññāṇaṃ dhammantarā manodhātuyāpi na saṃvetti na uppajjati. Bhiṃsāhi viññāṇehi na dhupati na paṭipucchati na dhūpinaṃ pattatīti bhiṃsāhi viññāṇehi na dhupati na paṭipucchati na dhūpinaṃ pattati. Bhiṃsanaṃ viññāṇaṃ dhammantarāpi na dhupati na paṭipucchati na dhūpinaṃ pattatīti bhiṃsanaṃ viññāṇaṃ dhammantarā manodhātuyāpi na dhupati na paṭipucchati na dhūpinaṃ pattati. Evaṃ yathāvakavithu vibhāvanābhiññā evaṃ ekavidhena ñāṇavithu ekaggaṃ. Dukkhāniṭṭhitā. Ṭhitubhūmisu kusalā byākatibhiññā lokiyābhiññā catutthu maggesu catutthu phalesu bhiññā lokuttarābhiññā tadbhāvābhiññā kenaci viññeyya kenaci na viññeyya. Ṭhitubhūmisu kusalā byākatibhiññā tadbhāvābhiññā catutthu maggesu catutthu phalesu bhiññā anattabhiññā. Ṭhitubhūmisu kusalā byākatibhiññā attabhāvavippayuttā tadbhāvābhiññā catutthu maggesu catutthu phalesu bhiññā attabhāvavippayuttā anattabhiññā. Ṭhitubhūmisu kusalā byākatibhiññā saṃyojanīyābhiññā catutthu maggesu catutthu phalesu bhiññā asaṃyojanīyābhiññā. Ṭhitubhūmisu kusalā byākatibhiññā saṃyojanavippayuttā saṃyojanīyābhiññā catutthu maggesu catutthu phalesu bhiññā saṃyojanavippayuttā asaṃyojanīyābhiññā. Ṭhitubhūmisu kusalā byākatibhiññā karaṇīyābhiññā catutthu maggesu catutthu phalesu bhiññā akaraṇīyābhiññā. Ṭhitubhūmisu kusalā byākatibhiññā khandhavippayuttā karaṇīyābhiññā catutthu maggesu catutthu phalesu bhiññā khandhavippayuttā akaraṇīyābhiññā. Ṭhitubhūmisu kusalā byākatibhiññā okkanīyābhiññā catutthu maggesu catutthu phalesu bhiññā anokkanīyābhiññā. Ṭhitubhūmisu kusalā byākatibhiññā okkavippayuttā okkanīyābhiññā catutthu maggesu catutthu phalesu bhiññā okkavippayuttā anokkanīyābhiññā. Ṭhitubhūmisu kusalā byākatibhiññā yogānīyābhiññā catutthu maggesu catutthu phalesu bhiññā ayogānīyābhiññā. Ṭhitubhūmisu kusalā byākatibhiññā yogavippayuttā yogānīyābhiññā catutthu maggesu catutthu phalesu bhiññā yogavippayuttā ayogānīyābhiññā. Ṭhitubhūmisu kusalā byākatibhiññā nīvaraṇīyābhiññā catutthu maggesu catutthu phalesu bhiññā anīvaraṇīyābhiññā. Ṭhitubhūmisu kusalā byākatibhiññā nīvaraṇavippayuttā nīvaraṇīyābhiññā catutthu maggesu catutthu phalesu bhiññā nīvaraṇavippayuttā anīvaraṇīyābhiññā. Ṭhitubhūmisu kusalā byākatibhiññā paramatthābhiññā catutthu maggesu catutthu phalesu bhiññā aparamatthābhiññā. Ṭhitubhūmisu kusalā byākatibhiññā paramatthavippayuttā paramatthābhiññā catutthu maggesu catutthu phalesu bhiññā paramatthavippayuttā aparamatthābhiññā. Ṭhitubhūmisu vipākebhiññā upādinnābhiññā. Ṭhitubhūmisu kusale ṭhitubhūmisu kariyā byākati catutthu maggesu catutthu phalesu bhiññā anupādinnābhiññā. Ṭhānubhūmisu kusalā byākatī paññā upaṭṭhānīyā paññā. Catutthu maggesu catutthu phalesu paññā anupaṭṭhānīyā paññā. Ṭhānubhūmisu kusalā byākatī paññā upaṭṭhānavippayuttā upaṭṭhānīyā paññā. Catutthu maggesu catutthu phalesu paññā upaṭṭhānavippayuttā anupaṭṭhānīyā paññā. Ṭhānubhūmisu kusalā byākatī paññā taṅkiliṭikā paññā. Catutthu maggesu catutthu phalesu paññā ataṅkiliṭikā paññā. Ṭhānubhūmisu kusalā byākatī paññā kilesāvippayuttā taṅkiliṭikā paññā. Catutthu maggesu catutthu phalesu paññā kilesāvippayuttā ataṅkiliṭikā paññā. Vitakkadvippayuttā paññā, savitakkā paññā, savitakkāvippayuttā paññā, avitakkā paññā. Vicāradvippayuttā paññā, savicārā paññā, vicāravippayuttā paññā, avicārā paññā. Pītisampayuttā paññā, sapītikā paññā, pītivippayuttā paññā, apītikā paññā. Pītisampayuttā paññā, pītisahagatā paññā, pītivippayuttā paññā, napītisahagatā paññā. Dukhasampayuttā paññā, dukkhasahagatā paññā, dukkhavippayuttā paññā, nadukkhasahagatā paññā. Upekkhāsampayuttā paññā, upekkhāsahagatā paññā, upekkhāvippayuttā paññā, naupekkhāsahagatā paññā. Kāmāvacarā kusalā byākatī paññā, kāmāvacarā paññā, rūpāvacarā paññā, arūpāvacarā paññā, apariyāpannā paññā, nakāmāvacarā paññā. Rūpāvacarā kusalā byākatī paññā, rūpāvacarā paññā, kāmāvacarā paññā, arūpāvacarā paññā, apariyāpannā paññā, narūpāvacarā paññā. Arūpāvacarā kusalā byākatī paññā, arūpāvacarā paññā, kāmāvacarā paññā, rūpāvacarā paññā, apariyāpannā paññā, narūpāvacarā paññā. Ṭhānubhūmisu kusalā byākatī paññā, pariyāpannā paññā. Catutthu maggesu catutthu phalesu paññā, apariyāpannā paññā. Catutthu maggesu paññā, niyyānikā paññā. Ṭhānubhūmisu kusale, catutthu bhūmisu vipāke, ṭhānubhūmisu kiriyā byākatī paññā, aniyyānikā paññā. Catutthu maggesu paññā, niyatā paññā. Ṭhānubhūmisu kusale, catutthu bhūmisu vipāke, ṭhānubhūmisu kiriyā byākatī paññā, aniyatā paññā. Ṭhānubhūmisu kusalā byākatī paññā, sāvacarā paññā. Catutthu maggesu catutthu phalesu paññā, anussarā paññā. Tattha katamā aṭṭhacāpikā paññā? Catutthu bhūmisu kusale arahato paññā uppādetaṃ, tattha samāpatti uppādetaṃ, tattha kiriyā byākatī paññā, aṭṭhacāpikā paññā. Catutthu bhūmisu vipāke arahato uppannāya paññāya uppannāya samāpattiyā kiriyā byākatī paññā, acāpisaṭṭhā paññā. Evaṃ duvidhena ñāṇavutthu dukkaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.